Nyob zoo niam txiv kwv tij mas teb chaws sawv daws. Hauv peb lub nroog no muaj ntau yam uas nej yuav tuaj thoob thiaj tau, xws li peb muaj pas dej ntau yam ntau tsav heev uas suav tsis thoob li. Hnub no peb tuaj nyob ntawm peb cov chaw thoob thiaj no yog peb cov chaw xov xwm tawm rau nej sawv daws paub hais tias peb teb chaws ua si nws zoo npaum li cas. Npaj siab saib peb cov chaw ua si tau. Zoo nkauj tshaj plaws tiam sis mas twm mus noj zaub twm tso quav rau cov paj ntawd thiaj tau tuag tas lawm tiam sis yog xuam thiaj txawm li chaw ces nws yog thav les lawm. Nws yog thav les dauj npua thiab nws muaj cov plov txwv uas ntau tshaj plaws nyob rau tom tej tod li. Tiam sis ntawm lub pas no kuj muaj tsiaj phem xws li yog nab lossis qav, kheb thiab tej yam uas nws noj noj nqaij ua rau yus kuj ntshai kawg tiam sis mas peb muaj plab kas phais rau nej tuaj da dej, nej tuaj peb mam them nqi taub hau. Txuas ntxiv no kuv coj nej mus saib ib lub vaj paj uas zoo nkauj tshaj plaws yog thaum ub kuv yau wb cog zoo nkauj heev mus saib tau. Qhov pheej no yog qhov pheej thaum uas kuv yau wb cog. Txuas ntxiv los ntej no kuv coj nej mus saib yam tshiab uas zoo nkauj tshaj plaws mus. Kuv coj nej mus saib lub pas quav npua yog lub no uas zoo nkauj tshaj plaws muaj paj tib si saib tau. Lub pas no yog leej twg tuaj txog kuv yeej kam nws mus de tsuav nws mus tau, yeej txaus siab txhua yam li. Lub pas no zoo nkauj heev li, leej twg tau no yeej tsis xav tsum thiab nws txawm tias nws yuav zoo zoo li no los nej mob khib kaj peb yeej muaj tshuaj zoo thiab peb yeej muaj tshuaj ncuav rau hauv tej zaum nej kuj tsis mob khib kaj thiab peb yeej muaj pab kas phais liaj luaib nej mob. Qhov ntawm no ces txawm yog lub pas quav av uas nws ntso tau zoo nkauj thiab zoo tshaj plaws li. Nej tuaj txog nej pom kiag tiag nej mam paub tias nws zoo npaum cas tiag. Lub pas no yog tus muaj kev nyuaj siab tuaj da tau vim tias da tag muaj kev kaj siab heev li ua rau koj zoo nkauj zoo nraug heev. Koj txoj kev nyuaj siab ces yeej nyob hauv lub pas quav av no lawm thaum twg yog koj tuaj da tag yuav ua rau koj kaj siab tshaj. Hnub no tshuav ntau ntau tsav kuv tsis tau qhia nej tiam sis mas kuv muaj hauj lwm mus xws yog mob plab lawv plab liab li ub li no kuv yuav tsum tau mus lawm. Vim rau qhov hais tias kuv tuaj ncig li ncig yaug li yaug ko taw da li da xwb kuv thiaj li zoo li no lawm es kuv mus me ntsis kuv mam tuaj na.